Il s'est levé d'entre les morts, le Fils de Dieu, notre frère. Il s'est levé, libre et vainqueur. Il a saisi notre destin au cœur du sien pour le remplir de sa lumière. Sur lui dans l'ombre sont passées les grandes eaux baptismales de la douleur et de la mort. Et maintenant, du plus profond de sa passion, monte sur nous l'aube pascale. L'histoire unique est achevée, premier enfant du royaume, Christ est vivant auprès de Dieu. Mais son esprit humble et caché, le Fils aîné, le recommence pour chacun. Ne cherchons pas hors de nos vies à retrouver son passage, il nous rejoint sur nos sentiers. Mais au-delà de notre mort, c'est lui encore qui nous attend sur le rivage. Est venu maintenant, et la puissance de son Christ. Alléluia. Que le Seigneur te réponde au jour de détresse, que le nom du Dieu de Jacob te défende, du sanctuaire qu'il t'envoie le secours, qu'il te soutienne des hauteurs de Sion. Se rappelle toutes tes offrandes, ton holocauste qu'il le trouve savoureux, qu'il te donne la mesure de ton cœur, qu'il accomplisse tous tes projets. Nous acclamerons ta victoire en arborant le nom de notre Dieu. Le Seigneur accomplira toutes tes demandes. Maintenant, je le sais, le Seigneur donne la victoire à son Messie. Du sanctuaire des cieux, il lui répond par les exploits de sa main victorieuse. Aux uns les chars, aux autres les chevaux, à nous le nom de notre Dieu, le Seigneur. Eux, ils plient et s'effondrent, nous, debout, nous résistons. Seigneur, donne au roi tes pouvoirs. Réponds-nous au jour de notre appel. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.
ton pouvoir et pris possession de ton règne. Alléluia. Seigneur, le roi se réjouit de ta force. Quelle allégresse lui donne la victoire. Tu as répondu au désir de son cœur. Tu n'as pas rejeté le souhait de ses lèvres. Tu lui destines bénédictions et bienfaits. Tu mets sur sa tête une couronne d'or. La vie qu'il t'a demandée, tu la lui donnes. De longs jours, des années sans fin. Par ta victoire grandit son éclat. Tu le revêts de splendeur et de gloire. Tu mets en lui ta bénédiction pour toujours. Ta présence l'emplit de joie. Oui, le roi s'appuie sur le Seigneur. La grâce du Très-Haut le rend inébranlable. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force. Nous chanterons ta vaillance. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs. Pour les siècles des siècles. Amen. Approchez-vous du Seigneur. Il est la pierre vivante que les hommes ont éliminée, mais que Dieu a choisie parce qu'il en connaît la valeur. Vous aussi, soyez des pierres vivantes qui servent à construire le temple spirituel, et vous serez le sacerdoce saint présentant des offrandes spirituelles que Dieu pourra accepter à cause du Christ Jésus.
Jésus dit aux disciples, la paix soit avec vous. Alléluia, alléluia. Avance ton doigt, mets ta main dans mon côté. Alléluia, alléluia. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Jésus dit aux disciples, la paix soit avec vous. Alléluia, alléluia. Si vous m'aimiez, vous seriez dans la joie, car je vais vers le Père. Alléluia. Après avoir connu l'obscurité du tombeau, tu es entré dans la lumière à jamais nouvelle. Seigneur, entends notre prière. Roi de gloire, exauce-nous. Christ, vainqueur des ténèbres, accorde à tous les membres de ton corps de mener jusqu'au bout le combat de la foi. Roi de gloire, exauce-nous. Donne aux catéchistes et aux théologiens la passion de ta vérité. Roi de gloire, exauce-nous. Que les évêques, les prêtres et les diacres conduisent ton peuple avec zèle et discernement. Roi de gloire, exauce-nous. Par la puissance de ta croix glorieuse, que tes disciples ouvrent les prisons, brisent les chaînes, libèrent les opprimés. Roi de gloire, exauce-nous. Tu es descendu aux enfers pour en ramener les captifs. Entraîne-les vers la libre Jérusalem. Roi de gloire, exauce-nous. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire notre Père. Que ta volonté soit.
Dieu qui nous recrée pour la vie éternelle dans la résurrection du Christ, fortifie la foi et l'espérance de ton peuple. Ne laisse pas le doute entamer notre confiance en la promesse que toi-même nous as faite. Par Jésus, ton Fils, notre Seigneur. Amen. Bénissons le Seigneur.